Ring up anyway, mi waan hang up here. What happen? What the problem? Sorry. Hi, Faith. What yuh want? Sit down now. Yuh just a phone in this morning. Guess what? Mi a beg one man fi buy one pen. Mi feel like mi body kinda run down and want likkle pep up, yuh know. Mommy, bwoy, yuh know seh a wrong time yuh come to mi door, cause mi nuh have it right now, yuh know. Honestly, cause mi just order some something fi mi business fi sell. Mi nuh have it right now, but mi can ask Grace. When she come from work, I ask her, Grace, I want to work, Grace have money. Mi nuh have it now. That's alright, yuh know, mi understand. Alright? Alright, Mommy, sorry about that, but mi can't get that now, yuh hear? Okay. Turn off your phone. The electric fan. Wow. My God, mi tired like, bro. Oh. Good evening, Grace. Evening, Mommy. Yuh alone deh here? Yes, mi dear. Faith gone bout her business. And mi beg her fi buy one, give mi one money fi buy one tonic. And she seh she nuh have no money. Really, Mommy? And she can't help yuh pay, she not even pay bills in here. And she can't pay fi di one likkle something fi yuh. Medication, weh more important. Seriously, Mommy? Mi nah put her pon practice, yuh know. Mi nah put her pon practice because mi know seh God will help mi. Because mi have yuh and mi know seh yuh nah go seh no. Mi nuh know weh a do dat pickney weh yuh have, yuh know. God know. Dat pickney deh a something else. Mi nuh know weh a do wid her. Well, mi know how mi can put her before God. That's mi a go do. That's good. Good evening. Evening. Then wait. Mommy ask yuh fi buy one likkle tonic. And yuh couldn't buy fi her. And yuh nah pay bills inna house. So what happen to your money? Yuh mean what happen to my money? Yeah, work. My money haffi, mi tell yuh, Mommy, my money haffi do mi hair and nails. Mi nuh have time fi yuh give Mommy money fi go waste fi go buy tonic and dat nah help her. Seriously? How my nails and my toe go do? And yuh want fi tell mi seh your mother health come last and your hair and nails come first? Mi nuh care weh yuh nor Mommy waan seh. Yuh hear mi? A mi hair and my toe and my finger most valuable to mi. Mommy need tonic. Why she need tonic? If she want likkle strength, she nuh go buy one likkle Malta or one likkle Dragon South and go blend inna some oats wid some likkle changba, peanut and dem something deh. She can go mek some buck up inna my money, buy 2,000. Worry bout yourself. If yuh did that, if yuh did stop give mi yuh money fi buy a kinda expensive something when I go out and fix up yuh hair, all the clothes that we have. Yuh nuh see seh a from yuh a go a work how much years yuh a wear and it can't fit yuh, still a wear it. Cause yuh a focus pon Mommy, yuh nuh focus pon yourself. Yuh stay deh hold up yourself fi she. Grace, yuh alright, yuh know. Yuh alright, Grace. But this a when yuh still inna bed. Girl, yuh nuh wake up outta di bed. Look how long daylight. And di sun at di door. Yuh nuh go find something do. Get up go look work, man. What yuh problem? Mi deh somewhere fi yuh? Yuh deh deh fi mi, but go look something do, man. When mi inna bed, this a all yuh haffi do wid yuh. What yuh mean? True, yuh pay bill, yuh all a lock off fan. Mi a tell mi fi go look work. Yuh want mi a work wid people, yuh know. Fi how much yuh a work wid people. Mi nuh work wid people, yuh know. Mi have mi own business, memba dat. Nuh come bout yah wake mi up. Yes, a mi a pay bills dem. And from morning yuh deh inna bed a sleep. Mi open di window dem. Look how much breeze a come from out a door. And yuh gone turn on fan. A mi pressure now. A mi all a pressure deh pon. That's why mi haffi talk. But mek yuhself useful, man. Find something fi do. That's why mi nuh like unu parents house long. 'Cause unu can't manage, yuh know. Yuh have money, so unu deserve each other. Hurry up and go to work, yuh watch mi. Well, a work, man. Morning. Morning, Faith. Sorry. Mi need fi talk to yuh bout something. Wah dat now? Yuh always have something fi talk bout. Wah now? Faith, yuh haffi learn fi understand, yuh know, because a two unu a work, right? So, in some way, when yuh check it out, yuh haffi help Grace wid di bills dem too. Mommy, a really dat yuh come to mi bout? Before Grace get work, who was di person who did a pay bills? She a work now, so she can handle everything. Mi nuh need fi a help out anymore. My time up. Mi nuh want things too. Right now, mi waan buy one new phone, and mi nails and mi toe waan do, and mi cyaan do it. Mi nuh have time fi a pay bills and dem something deh. Mi a hot girl, hot girl nuh do dem something deh, dem something deh a fi she. Ready. But Faith, yeah, memba seh yuh haffi mek sacrifice, yuh know. Yuh cyaan just a spend pon yuhself alone, not because, but still for all. Mommy, I promise unu, but mi wi try. 'Cause why she nuh just come to mi bout dis? A weh she do come to yuh and a complain, so yuh a wah? A yuh fi bring di news to mi? She cyaan come to mi. She cyaan face mi. She a nuh big woman. Why she a go behind my back go talk to yuh bout she waan help? She cyaan talk to mi. But wi see wah mi can do, and if mi cyaan do nothing, mi nah pressure miself and spend my money weh fi do my nails and install my lace wig dem fi pay no bills. If a so fi mi stay inna darkness, mi can go somewhere. Mi nuh haffi deh yah so, mi can go somewhere weh light deh. And if water cut off, mi can go somewhere weh beer deh. Grace nuh seh a ting to mi. Not a ting. She neither complain to mi nor nothing. And mi siddung and a think over things and seh X, Y, Z. Well, anything yuh seh. Anything yuh seh. As mi seh, mi wi try. But yeah, and Grace. That's all. Yes. Sorry, mi watch mi show. I nuh bother think seh because mi love one more than di other, 'cause nothing nuh go so. Di two a unu a fi mi. And mi carry di two a unu come yah. And mi feel seh di two a unu just put together and mek things work. Alright, because mi nah work. Mi come to a age now weh unu fi a help mi. As mi help unu from 9 month, mi carry unu till unu come big, can go work. So, unu fi do fi unu part now. Alright, mommy. Alright. Faith, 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 Faith every day. I know unu Grace, Grace. But yuh my favorite man. Mommy, mi a come go on di road now. Wait, wait a likkle bit. Mi a beg yuh do something. Mi want yuh fi buy two medication and for dat prescription fi mi. Mommy, mi cyaan do dat now, yuh know. Mi have whole heap a delivery and something, man. Ask Grace fi do dat tomorrow morning. Mi cyaan do dat now. Yuh want mi fi help out Grace wid bills and something, but at di same time, yuh want mi fi stop do my delivery dem fi go a pharmacy. Mi cyaan do dat now. One something, two, just a one something yuh a do, yuh know, so yuh can do two more. Mommy, a weh yuh come from? I went downtown to look about my prescription because di pickney weh mi have name Faith, she nuh have no time fi mi. She seh she busy, a do dis and do dat. So mi go by miself. Mommy, seriously, Faith really mek yuh go downtown by yuhself and know seh yuh nuh so hearty? Be alone fi go downtown go fi di prescription? Bwoy, it's dat pickney weh yuh have, mi nuh know how yuh a go manage her. She is wicked. She nuh have no heart. No, sir. Bwoy, that's why mi thank God fi yuh, yuh know, because mi tell yuh di truth. As far as mi see, a yuh alone mi see a jump round fi mi and dem way deh and care bout mi. But there must be one good one. Evening. Evening. Faith. Mommy really beg yuh fi go fi di prescription fi yuh prescription? Pick up di medication. Medication. Faith. Mommy really beg yuh pick up di medication dem fi yuh and yuh really mek mommy go pon di road. Go do dem by yuhself because yuh haffi go do delivery? Yes, a wah? A wah? Mi simple tell her seh mi nuh have time fi dat because mi have one bag a deliveries fi do. Wah her problem? So what if she go pon di road herself? Yuh a gwaan like seh she old and she cyaan manage. So dat wi do her? No, she come back and she run and she alright though. Everything yuh come, come attack mi bout, attack mi bout. So what, yuh nuh go to mommy and go baba and tell mommy seh dis, dat, right there, 'cause that's all yuh do. Grace, better yuh just love her. Love her. Faith, mommy wealthy like mi and yuh? Yuh cyaan allow di woman fi just go pon her own fi go do all dem something deh, and di woman nuh so wealthy. Suppose fi mek di woman go down ground go drop down and dead pon wi. How it a go go? Yuh stop behave so, man, and stop treat di woman so. Memba seh di woman old, and she nuh young like wi. Memba seh yuh delivery can stay. Yuh delivery nuh come first. Yuh mother come first. Yuh delivery can stay fi last. Yuh a go like a 1 or 2 hour or so yuh a go deh pon di road fah. Just one 5 minutes yuh can tek go deal wid yuh haffi deal wid fi yuh woman and come back. Wah yuh so hard? Eh? Wah so hard inna dat? My God. Mi nuh care wah yuh waan seh, yuh know. One to yuh, yuh get up every morning out yah a go a work so early, and a nuh so early yuh work start. Yuh cyaan go do it fi her. Look pon dis man, why she never gi yuh dis man? Wah she a gi mi a tell mi fah when mi have my business fi do? Grace, a one ting, yuh know, mommy pet and powder yuh through yuh a work. But a slavery yuh a do. 'Cause my work weh mi a do, mi buy mi things and mi deliver. Mi nuh haffi have boss a talk to mi and a deal mi certain way. Look here. Mi nuh inna no argument wid yuh, yuh know. It nuh matter, yuh nuh matter bout what time mi go work or what time mi lef. Dat have nothing fi do wid yuh. Look here, nuh have time fi dis. Miss, yuh lock off mi music fah? What's up? Dis crosses pickney inna mi life. Wah happen to yuh? Wah yuh problem? Wah yuh lock off mi music fah? Wah wrong wid mi? Wah wrong wid mi? Yuh nuh see seh a sleep mi a sleep and yuh have dis crosses music inna mi ears hole and mi cyaan sleep in peace. Wah yuh problem, man? It's alright, yuh hear? Next time yuh hear dat likkle box yah mi a play, a one big sound. Weh mi box deh? Yuh know mi thing, yuh know. Mek sure when mi come back, mi can find dat, 'cause a big sound next. Disgusting. Good morning, Grace. Morning, mommy. A weh yuh Faith did a argue bout dis morning? She nah play loud music inna mi ears when mi a sleep. Mi cyaan get fi sleep in peace. Have dis loud music inna yuh room. Wah yuh a seh to mi? A loud music a play pon wah? Den she nuh see seh yuh a sleep? Yes, but it look like she blind. And she nuh have no behaviour, knowing she. And mi lock off it and she come put it right up inna mi ears. Nuh worry yuhself. Mi wi deal wid har case. And a mi one day off mi get fi rest, and she a disturb mi peace. Sorry bout dat yah, Gracie. Anytime she come, wi talk to har. Alright, mommy. Talk wid har. Thank you, Jesus. Hold on, Faith. Weh? How yuh in yah a mek so much noise wid music? Wah yuh a talk bout? Wah yuh mean wah mi a talk bout? Yuh nuh did a play no loud music dis morning when Grace did lay down a sleep? A wah? But she haffi rest because wah? She work very hard and she tired and she need fi get har rest. Yuh cyaan a disturb har. Wah yuh a try seh? Yuh fi have likkle respect and have likkle mercy. A nuh dat yuh waan seh, man. Yuh waan seh Grace a di one weh a pay bills inna di house and a work and yuh nice, clean daughter. So mi fi mek sure seh she get rest, 'cause mi nah work and mi nah put no money towards nothing. So mi nuh fi play no loud music. Mi know seh a dat yuh waan seh. Di music never loud. A she, a nuh my fault mek she nuh sleep dead. She shoulda sleep dead through di year. Di music low. 50 di music deh. Now she a come to yuh a complain. Everything she come to yuh, she complain, she complain, she complain. Mommy Faith dis, Mommy Faith dat. She a di big woman weh she nuh come to mi. She damn right, she know fi nuh come to mi too. Mommy, mi just come in and mi tired. Mi nuh have time fi dat. Just, mi cyaan bother. How yuh feel, babe, so? Wah yuh really a think seh? Mommy, everything alright. Just nuh bother wid di problem and di talking, talking now. Wah yuh mean, wah mi problem? Faith, a wah yuh problem? How mek yuh a behave so? No, nuh from deh so, yuh did seh dat already when yuh stand up. When yuh siddung, yuh did a talk something bout attitude. Oh. Oh, yuh have so much attitude. Mommy, what kinda attitude yuh a talk bout? Di music never loud. All yuh did haffi do, Mommy, come to mi and seh to mi seh, Faith, yuh sister tell mi seh, yuh know, yuh did have music loud when she a sleep, yuh know. Yuh cyaan have di music loud so when time she a sleep because she want har rest. Yuh nuh haffi a talk bout a she fi rest inna di house 'cause a dis and a dat. So what kinda attitude mi a have? A yuh one weh, yuh never did haffi seh all a dat. Why yuh did haffi seh all a dat? But a truth mi a talk, right? Because she's di one weh do all di work in yah. Yuh nuh haffi do nothing. All yuh do a dress up and what have you. Everything a bout Grace. Soon lef all dat stuff, yuh know. Hey. get di Wi-Fi now. But yuh haffi go help mi pay fi it. Yuh seh? Di Wi-Fi bill, yuh know, it come pon mi phone. Yuh haffi go help mi pay fi about 7,000 odd. Miss, mi nah use yuh Wi-Fi, no. I am not using your Wi-Fi. Mi nah use yuh Wi-Fi. Mi put on mi data every day, 'cause mi know one day dat go come, come bright up yuhself, and I ask for Wi-Fi. Every night I turn on TV, I watch Netflix and YouTube. Mi fi help yuh, mi a see mi deh a night time, mi gone a mi dance and mi party dem, and mi round robin dem, and mi domino something dem, and bingo. Go bright yuhself, mi nuh use yuh Wi-Fi, mi have on mi data, 'cause mi know yuh come rent wid mi. Mi not even know yuh Wi-Fi password, 'cause last time mi ask yuh, yuh nuh gi mi. Think bout help yuh pay fi Wi-Fi. Wah yuh mean yuh nah use mi Wi-Fi? Yuh have mi Wi-Fi password inna yuh phone. Yuh, when yuh like spend money, much less yuh put on service pon yuh phone, yuh need fi help mi pay fi mi Wi-Fi, yuh hear? Mi done tell yuh already, mi nah no money fi help yuh pay fi no Wi-Fi, and mi not using yuh Wi-Fi, miss. It's alright, mi know, yuh hear? Grace, mi nuh feel so good, yuh know. Can yuh come mek mi go a doctor, please? Mommy, mi cannot skip work today. Memba seh yesterday mi day off, and mi a di only person a provide inna di house. Mi cyaan afford fi lose mi job. It's di whole a wi. Dog nyam wi supper. Ask Faith fi follow yuh go down deh. Alright. Faith, yuh busy? Right now, mi have mi hair fi go fix, one girl hair fi do, how much in delivery. Mi busy, busy today, but mi busy, sorry. Wah yuh want mi do now? But Faith, Faith, mi nuh feel so good. Please, mi a beg yuh. Put off dem deh fi tomorrow nuh, and just follow mi. Mi nuh want di company fi go. Fi go weh, mommy? Fi go a di doctor. Alright, alright. Yuh ready now? Yes. So mi can put on mi lash and makeup? Yes, yuh nuh haffi titivate up. Because mi ready right now and mi cyaan stay no longer. Alright, mommy, come, come on then now, come on. Hold mi hand. I feel like mi go drop down. So mi nuh wear handbag deh wid yuh money. Mi nuh have no money, yuh know. Yuh know, mi stink a dat deh doctor office. When mi doctor place a smell, so now mi haffi go bathe. Dem can still go do mi hair. Hoo, hoo, hoo. Which one? Well, I come in and seh, "Evening, sit down." done, ask mi weh doctor seh bout mommy fi. No, seh, if I ask mi if mi follow mommy go a doctor and a what did and what happen to her. Ready? Evening. Evening. Wah gwaan fi mommy now? Yuh follow mommy go doctor today? Well, yes, mi follow her. And mi know seh a dat yuh deh a work a wonder. A wonder if Faith follow mommy, cause yuh know Faith tan, yeah man. Anyways, mi follow her, and di doctor seh dem nuh know yet, dem tek her blood, but wi haffi pay fi blood test and some other health test. So dem seh dem woulda get back to her. So when dem get back to her, she get back to mi. And wi get one paper fi fill and some prescription fi medication. Alright then. Mi glad yuh mek di effort fi help her and follow her go a doctor. At least yuh a do something good towards yuh mother. Weh yuh seh? Right now, mi miss mi hair appointment, mi nails and mi toe appointment. And mi did have one mega something fi do. And right now, tonight mi have one party fi go, mi cyaan go cause mi hair and mi toe waan do. A true, why yuh never, yuh couldn't follow her? Yuh gone a work, and yuh shoulda follow her. Yuh mek mi miss mi appointment and mi something, yuh a talk bout yuh glad mi ready to. Lord God, man. Appointment can stay tomorrow. Remember, mommy health come first. For real. Man, yuh done eat? Yeah, mi belly full now. So, yuh like Anton? How him look to yuh? Him can gwaan. Mama, yuh nuh see him a shake yuh hand, yuh nuh even shake back mi hand, yuh just seh, "Hi, Anthony." Shake hand? A belly full? Yuh nuh see mi a di type a person deh weh inna people. If I even shake yuh hand one time, nah kill yuh. Yuh a gwaan like seh, alright, dem ting yah seh, cause yuh always a go have something fi seh. Yuh always a go have something to seh. Come now. No, I don't say that come back. Yeah, man, I feel blessed. I get Well, you get alright, so. Beg mi carry something to you. Okay. Thanks. Okay. Alright, later. Mi a come go a work, yuh know. Hey, Roxanne! How dem done pon di ground? Yuh eat and just lef di cup and di plate dem pon di ground. Wah happen? Yuh nuh fraid ants tek up yuh room? Boy, mi not, mi soon tek dem up a dis one. Mi go buy one pork cupboard and out deh, out a di shop. Dis morning? Yeah. So from last night dem deh so? Dis morning. Yuh nah go a work because mi know wah yuh waan seh now. Yuh waan, true mi boyfriend deh last night, yuh waan seh a him do. Wah mek yuh a tek step pon him so? Go a work. It's alright. Mek sure seh when mi come back, mi nuh see dem pon di ground, yuh hear? Yuh know, like seh mi a likkle pickney. Evening. Evening. Evening, Anthony. Evening. No, yuh know, Mommy, yuh know seh from morning wi did a look pon Shein and order some more sitten and him did go do some delivery. And mi did deh a go and pack dem, cause wi get nuff order, nuff call fi nuff order. A night pack business yuh deh pon? No, just because wi did a deliver, mi tell yuh. Deliver inna day, look how di sun hot. Yuh coulda deliver inna night and cook fi inna day. Come from work hungry like a dog. Mi, yuh know seh a dat mi nuh like wid yuh style. Wah mek yuh always haffi a behave so? Yuh want mi fi put my work and cook food fi yuh come home come nyam, and a mi haffi a pay rent or if something fi happen, mi haffi go. Yuh mussi think seh a joke ting dis. If yuh nuh want di night pot, yuh go along fi go cook yuhself. Mi have my work fi do, and dat mi use mek my money. Wah yuh mean bout what if mi fi be deliver inna it? How yuh know people dem a weh want di sitten deh a go inna yuh town night? When a foolishness yuh a chat, it better if yuh nuh have nothing fi seh, shut yuh mouth and go in. Seriously? A mi yuh a talk to so? Look here, as long as yuh live under dis roof, yuh nah talk to mi no any way, not because yuh a big woman. Yuh hear mi seh, though? Under which roof? All di while yuh talk and a gwaan like seh a yuh place. Yuh forgot seh my father lef dis yah gi mi? Yuh forgot? Eh? After yuh put him out and a tell lie bout a him lef mi and yuh from wi small. After yuh put him out. I'm like, better yuh go around. Cause yuh talk, of course, mi a big woman. Good. Mi a big woman, yes? That yuh can't tell mi what mi supposed to do. And a come a talk bout mi live under di Hold on deh so, hold on deh so, stop deh so. Hold on deh so. Memba seh mi, a mi birth yuh, a mi bring yuh come yah fi 9 months. And what? Memba dat. And what? A mi work out mi soul fi yuh. Deh pon mi knee, a shine off people dirty ground fi tek care a yuh. Yeah, mek it sound like seh dat a nuh yuh responsibility. When yuh go bring, yuh nuh know seh yuh haffi go do dat fi tek care a pickney. And a mi a parent, and mi, I'm not even parent. Mi father lef di place fi mi yah so. Mi coulda bad breed and run yuh out, yuh know, and seh yuh fi go look place. So mi do. Mi lef yuh deh and mi deh. And yuh come, "Mommy, nuh bother wid it. Mi boyfriend deh, nuh mek him know seh yuh have di kinda style." Yuh just go around yuh room, mi go cook di dinner, go on in yuh room. Cause yuh just It's alright, it's alright. A so yuh deal wid yuh mother, eh? A so yuh talk to yuh mother, it's alright. Mi know weh mi stand, mi know weh mi stand, so nuh worry bout it, yuh hear? God will tek care a everything, nuh worry bout it. Yuh see what mi talk about? Well, yeah, yuh mother something different. Ready. Roxanne, mi nuh understand how so much dirty plate inna di kitchen, pon di kitchen sink, pot pon di stove, and Anthony him deh a cook. Mommy, yuh want him fi buy, fi cut meat, season meat, wash rice and cook and do everything, plus wash di plate dem too. And no water nuh deh yah, so him fi go down a Price go ketch water, come up back, wash dem, cook and everything. So wah yuh deh yah fi do? Yuh nuh go ketch di water and come up wid it and wash up di plate dem meanwhile him a cook? Ketch which water, miss? Yuh coulda carry water pon yuh head till yuh tired, mommy. Yuh get di money fi look bout di water fi put it on back. Plus, mi work out, sun burn out mi backside and mi gi yuh $3,000 fi put money pon it and yuh nyam it and tek it fi yuh partner. So, no plate nah go wash. So mi nuh know weh a go eat outta. So yuh a tell him seh fi wash, fi cook and di plate, dirty plate inna di kitchen. Yuh better go buy styrofoam plate and plastic cup. Yuh nuh need no argument wid yuh, yuh know. Mi just a come tell yuh seh dat next time, it nuh happen again, yuh hear mi seh? Tell mi seh what? Yuh feel like him is a nasty bwoy, dat yuh waan seh? Come out a mi mama watch mi bad bwoy too. Gwaan, man. Mi turn up now fi yuh? Yeah, everywhere yuh turn up fi mi. Yuh know seh yuh have too much mouth? And yuh have too much tongue, and mi know yuh tek dem dry my body. Gwaan. It's alright, Roxanne. It's alright. It's alright, go on, have your time, yuh hear? It's alright, Brenda. Go on, have your time. Yeah, Brenda. Roxanne. Can I beg yuh a favor? What? Mi a beg yuh, mi a beg yuh pay fi mi partner fi mi wid dis. and go a market go buy some something, but check yuh fridge first and see wah shorten and wah nuh in deh. Yuh use di money and buy. Hear? So, yuh a gi mi dis? Not even one fare fi walk go round. Yuh know seh which part fi go pay yuh partner bone and which part yuh normally work. A way up a Bessemer. Mi fi walk a Bessemer go pay yuh partner. Alright. Look how much something mi do fi yuh. Yuh cyaan find out if a even one likkle chunk change from out a weh yuh work and pay yuh fare. Alright, alright. Nuh bother go deh so, cause yuh see Anthony deh so a sleep. Nuh bother go deh so. Mi wi find it fi yuh, alright. Yuh seh mi fi buy, like, sweet pepper, onion and so, but check yuh fridge first. Yeah, man. Alright. Yuh know, so dis a man a sleep long inna bed a daytime? Anthony! No, man, him nuh just like, wi a wake up him man from, man, him nuh just like, yuh know, wi haffi walk up and then a do delivery deh. Anthony, mi can beg yuh cook fi mi today? And mek Roxanne do di delivery dem. Mi need a night pot tonight, yuh know. Yeah, man, mi can cook, yeah. Every day yuh deh pon night pot, night pot. Yuh know dat damn annoying. But if a night yuh nuh cook, yuh still a nyam. Yuh nuh still a nyam. Alright, alright, Roxanne. Can't take argument with yuh. So, yeah, so mi a cook, yeah? Alright, thanks. Mi a go down di road. Mi a go a work right now, so likkle bit. Yeah. Wi shoulda tell her seh wi have delivery fi do, yeah. Wah yuh accept mi for? Wi never tell her seh wi go have di delivery dem fi do. Go fi cook, cook, cook every day. Evening, Roxanne. A what time yuh go down a yuh place dis morning? Wah yuh mean what time mi go down so, Mommy? Yuh ask mi fi do something fi yuh and it done. Wah problem? Kerry did a call mi. And she a call mi and ask mi what time yuh did a come wid di money. And mi deh a work and mi haffi screech fi answer di phone. And yuh know mi cyaan answer mi phone a work, cause a call center work mi do. What time yuh go down a yuh place? Yuh a go through menopause or something? Yuh nuh haffi so miserable, yuh know. It partner pay though. It partner pay. Wah yuh nuh realize seh is, mi have my business too. So mi fi put dat aside. And now yuh a go seh, mi know wah yuh a go seh, yuh know, cause mi have dis conversation already. Yuh a go seh, mi a go, my business always come first before yuh, and yuh a mi mother and everything. Nuh bother wid di foolishness. Partner pay, mi buy season dem, and mi have likkle change dem. See deh? You're welcome. Because yuh even, yuh can't even come and seh, even mi daughter, yuh business go good today, mi daughter, yuh do no sale, everything a go go wid di business, yuh nuh care bout dat, yuh just always ups wid your own thing and your own business, and then when time mi put my thing over your thing, is a problem though. Yeah, man. It's alright. Mi understand seh yuh put mi fi last. Anything have fi do wid mi, a last. But other people thing come first. But it's alright. It's alright, Roxanne. It's alright. And yuh never yet ask mi bout mi business, what mi fi put fi yuh first. All if a 6 o'clock today, once mi done do mi delivery at di time, then mi a go pay partner. So mek Kerry go and call and feel like seh yuh can beat mi. Mi have my own big woman, yuh know. Oh. Auntie. What? Did I catch you, man? How mi do yuh? Wah mi have? So, no, yuh possess. So wah mi do yuh? Don't answer her. So wah mi do yuh? Yuh possess? Di church wi a go bow di head or something? Yuh waan become pastor or missionary or something and then a get position? Change di church. Walk and change church so yuh can look fi God. Why yuh come in here and ask him why him do yuh and wah him do yuh and wah him have? Ready? Roxanne, yuh shut up over deh, yuh know. Yuh understand from di last time Anthony come here, Anthony come in and him seh evening, and him start come in and him just fling down himself, him not even seh evening, like seh him nuh see nobody else inna di room. Ready? Him change, man, him change. What Mommy do? Answer. What Mi not even did see her a while ago, mi come in. Yuh know wah yuh problem? A mi a go talk, and tonight mi a talk, and mi nah put mi ground and talk, mi a talk straight up and straight up. Your problem is, yuh paranoid, and it come like seh when time yuh young, somebody do yuh something. Because, fi one, yuh lef yah go a work early inna di morning. Yuh come home and a eat. Most a di time when yuh come, him deh round yah, mother and deh round yah. So how him nah tell yuh evening and sitten? Di first time him come yah, yuh nuh come eat deh, yuh nuh shake him hand, yuh know. Yuh need fi know seh, yuh see, if a nuh dis a son-in-law yah weh yuh have, yuh nuh get shit from mi. Because yuh see yuh behaviour and how yuh gwaan, yuh nuh get nothing from mi, yuh hear? Yuh see di time when time mi gi yuh di $5,000, a him, see him deh, a him mek yuh get it. A him a seh to mi seh, yuh know seh yuh haffi gi yuh mother money though. Because if a never fi him, yuh nuh get shit from mi. So tek set pon him and gwaan like yuh idiot, mek yuh lose yuh chances of getting anything. If a never fi him, wi gone long time lef yuh. Dat mi a tell yuh. And him a seh mi cyaan lef yuh alone already. And yuh treat him like a shit and yuh come yah gwaan like yuh nuh see him. Him seh even Mommy a high. And him a shake hand di first time him come and him all carry something come gi yuh. And one a di time yuh come a talk bout him never yet bring nothing yah come gi yuh. Him nuh bring big, big bag wid chips and whatever something come gi yuh. Eh? Mi a tek set pon him? Mi a tek set pon him? It's alright. Everything dat man tell yuh fi do, yuh do, yuh know. Everything him tell yuh fi do, yuh do. But once a have nothing fi do wid mi, yuh gwaan bad. But it's alright. It's alright wah? A my father place, yuh know. So why yuh a go seh it's alright? Wah yuh waan do? It's alright. Mi a go go a mi bredda place. Gwaan. And lef yuh wid him. Yeah, gwaan. Gwaan, because a mi father gi mi dis and mi rightfully want dis. Gwaan. Mi nuh seh mi a go a mi bredda? So gwaan. Yeah, gwaan. Yeah, and lef yuh and him, yeah. Yeah. Yuh go and pop down di place. Yeah, gwaan. Yuh choose man over yuh own mother. Yeah. Man weh a treat mi better than yuh. Cause fi years yuh a slave mi out. And a him mek mi business. Yuh not even ask mi how mi business, how mi is, no day. Yuh see how she come in yah, come and tek, she possess something do her.